Prif Bencampwriaeth Ceffylau Y Sioe. Mae bridiau o bob math wedi cipio hon. Pen Strumbly y Latif, y poni hela perffaith. Pony bach, Amesbury Champagne. Annie Power yn campwr yr adran cyr. Cobyn Cymreig yn codi'r brig. Dorian Lloyd wedi ymladd. Ond llynedd tro'r ceffyl gyrru oddi. Wel, Stockdale Black Prince y gore o'r gyrru preifat. A hynny am y tro cynta ers 2015. Wel, Bencampwr y dosbarthiadau gyrru. Pa geffyl fydd yn plesio'r beirniad yr actor Martin Clunes. Pedwar diwrnod o gystadlu, 4 diwrnod o ddathlu, a gorfoleddu. A dyma ni, pen llanw y cystadlu yma yn y Prif Gylch ar gyfer Sioe 2025. I ni wedi cyrraedd Prif Bencampwriaeth Ceffylau Sioe Frenhinol Cymru. Wrth yn ochr i, ac yn braf iawn i gael eu cwmni nhw fel mae wedi bod drwy gydol yr wythnos, fy nghyfeillion, y ddau fel craig yr oesoedd, diolch i chi. David Oliver a Beth Simons. Ac mae'n braf i brofi'r eiliad arbennig yma yn eich cwmni chi. Mae'n dipyn o adeiladwaith o brynhawn yn dwi i gyrraedd yr uchelfannau yma. Yndi, mae yna dipyn o gystadlu wedi bod trwy'r wythnos, gystadlu brwd yn yr adrannau ac yn sawl adran cannoedd yn gystadlu. Ac dyma ni felly pinnacle ar goreion yn dod at ei gilydd i gael ei feirniadu. Felly i atgoffa pawb sydd yn gwrando ac yn gwmni ni y prynhawn yma, pwy fydd yn dod nôl nawr mewn i'r Prif Gylch i fynd yn erbyn ei gilydd. Enillydd y gyrru, enillydd mewn llaw a'r enillydd tan gyfrwy, ie? Ie, a fi'n credu bod y bobl sydd wedi cael y cil-wobr hefyd yn gallu dod ymlaen. Felly ni'n gweld... Mae yna dipyn o stori wedi bod a dipyn o drafod wedi bod yn adeiladu lan hyd at y Sioe wrth edrych ar y gŵr arbennig yma, yn enwog ac yn adnabyddus fel actor, ond heddi yn llythrenol yn gwisgo het arall, ac yma yn rhinwedd i swydd fel beirniad, Martin Clunes. Ac ychydig a wyddon ni am berthynas Martin Clunes gyda Ceffylau. Ceffylau trwm yn dipyn o ddileit gyda ge. Ie, fi'n credu y Ceffylau trwm nath enni ni ddiddordeb yn y lle cynta. Mae wraig o be fi'n deall hefyd a diddordeb yn y Ceffylau. Felly maen nhw'n cadw sawl gwahanol teip adre, ond Ceffylau trwm sydd wedi cipio ei galon e. Henni ar Shaboom fyna wedi ennill y Bencampwriaeth mewn llaw, gold top, wedi ennill y gyrru fyna. A'r gyrru welon ni'n chael ei llynedd, felly fi'n siŵr fydd y gŵr hyn yn gobeithio mai gyrru fydd hi eto. Casgob Welsh Doll oedd yn Is Bencampwr mewn llaw gyda Hannah ac Ellie Owens. A dyna beth sy'n ddiddorol bod y cil Bencampwr yn gallu dod nôl hefyd. Mae'n ychwanegu rhywbeth arall yn dwe. Ydy, wel, llygyd gwahanol arnyn nhw, falle fydd na result gwahanol. A wedyn ni enillydd Bencampwriaeth tan gyfrwy yn y pellter yn 15 oed. Ie, Ella Einon gyda Stretchel Roulette fyna, a fi'n credu bod Kate Williams wedi tynnu Alex oddi ar y cyfrwy a wedi neidio nôl ar gefn Ringside King Triton ei hunan, sef Bencampwr yr adran B dan gyfrwy, ddoi. Os mae yna dipyn o gymeradwyaeth yn dos i'r gyrru gold top. Mae hon wedi bod yn dipyn o ffefryn, mae Martin Clunes yn amlwg yn safru pob eiliad o feirniadu fan hyn. Ac ar ei ben blwyddyn hanner can mlwydd oed, fe gath Martin Clunes wobr ag anreg arbennig a gallu mynd ar drip i Cymru i farchogaeth y Clydesdale.
ag y Ceffylau trwm yn dipyn o ffefryn gydag e. Wy'n gwybod bod e hefyd wedi bod hentre y Ceffylau trwm ar bwys y cylch Ceffylau. A wedi mwynhau'r profiad o fod yna. Mae rhai bod hwn yn eiliad eitha nerfus iddo fe hefyd, cofiwch. Sa'n ni'n meddwl? Siŵr, ie, ac wrth gwrs mae'n amlwg i weld i fod yn deg yn mwynhau ar y chrysur hefyd. Ydy ma fe? Dwi'n siŵr bod o'n gwerthfawrogi y cyfrifoldeb sydd gennym fo fan hyn, ond ie, gres i weld bod y beirniad Martin Clunes yn wen o glist i glist. A mae'n ei tipyn gyda Cymdeithas Ceffylau Pryden. Yndi, ac mae o'n llywydd ar y gymdeithas yna, ac ddoth o'n llywydd yn 2011 ac yn dal i parhau i dal y rôl yna. Mae hefyd yn gweithio tipyn gyda canolfan sydd yn defnyddio marchogaeth fel therapi arbennig ers 2014 yn defnyddio ceffylau i gefnogi pobl a heriau corfforol, emosiynol a meddyliol. A fel doi sydd yn cydweithio ac yn byw yng nghanol y ceffylau, allwch chi weld siwr dellen o fod o fydd i bobl sydd yn wynebu heriau yn eu bywydau. O, fi'n credu heb os chi'n cael diwrnod anodd yn y gwaith neu mae rhywbeth yn poeni arnoch chi wedyn, mae fe'n hyfryd gallu mynd mas a treulio ty bach amser gyda nhw a anghofio am beth i ni. Tu fas yn helpu fyd, ond y ceffylau yn tanlinellu hynny fi'n credu. Yn bendant, maen nhw'n gymeriadau unigryw, to bob un o'n nhw, ac mae'n braf cael gwario amser efo nhw. Fel mae Beth yn deud, dim nhw'n caled yn gwaith, adre allan rawnd y ceie gyda'r ceffylau. Dyna ni, gold top. Enillydd Bencampwriaeth y Gyrru. Welwn ni ddo, wy'n credu, yma yn y Prif Gylch. Tipyn o waith eto wedi mynd i lanhau ar ôl ennill yr holl gymalau yma. Mae'r gwaith efo'r Gyrru yn does yn ddi-stop, dwi'n meddwl, llnau a polisio a... Odi. A fi'n credu, bod ni'n gwerthfawrogi hynny, a gweir gwir, fi'n meddwl a fydde rhywun fel Martin Clunes actually'n deall faint o waith sydd wedi mynd mewn i baratoi ceffyl ar gyfer y sioia. Achos fi'n credu, ond ran i fydde cael gwobr gyda rhywun fel Colin Tibby falle yn golygu bach mwy mewn ffordd, achos mae fe actually'n deall beth yw i ddangos a faint o waith sydd wedi mynd mewn iddo fe. Ond fi mor reidrwydd yn credu bod rhywun sy'n dod o'r tu allan yn deall yn gyfan gwbl faint o waith sydd wedi mynd mewn iddo fe, heblaw gweld y snapshot yma heddi. Pwynt i'w drafod. Pwynt i'w drafod, fi'n credu. Ond yn lun hyfryd y prynhawn yma. Gold top wedi plesio sawl un yma yn gystadlu ar ddydd Mawrth ac wedyn yn ôl ddoe gystadlu yn y Bencampwriaeth Gyrru. A mae yn ffefryn gyda pobl sydd wedi dod yma i'r Eisteddfodau. Mae'r ymateb wastad wedi bod yn wych. Yndi, ac bod yna dipyn o werthfawrogiad yn does o bobl ceffylau a'r cyhoedd i'r ceffylau Gyrru. A fel i ni wedi crybwyll, yr timlad o edrych yn ôl tuag at ddo, y dyddiau a fi. Rhywbeth nostalgic am beth i ni. Nawr te, ele einon, yr ienga yn y cylch, o bell ffordd, sy'n ni'n meddwl. Yn nawr yn cystadlu gyda Ceffylau roulette yn 15 oed, ond wedi cael y Prif Bencampwriaeth o dan gyfrwy. Wedi ennill y Ceffylau Y Sioe, neu'r merlod Ceffylau Sioe. Mae eiddfedrwydd mawr yn perthyn i Ela Einon. Oes, fi'n credu. Mae'n eitha cwl dan bwysau fel arfer. A mae'r ceffyl mae'n edrych yn hynod dda, chwarae teg. Ydy. Wedi paratoi gyda help mam a dad, wrth gwrs. Ond Ela yn gweithio'n galed iawn ar ôl ysgol, fi'n gwybod. I wneud siŵr bod hi'n wneud y gorau mae'n gallu. Ydy nhw Martin Clunes yn dawel werthfawrogol o pa mae'r eiddfed mae Ela Einon yn y cyfrwy.
Ac ych chi'n gweld ôl profiad, mae rhai bod wedi bod yn y cyfrwy ers yn dwten fach. Ydy, yn siŵr. Fi'n yn credu mae'r tro cyntaf iddi fod yn y brif bencampwriaeth yma o dan gyfrwy, ond y tro cyntaf iddi gipio fe, fi'n credu. Mae meistrolaeth arbennig gyda'i. Yn dos o stretchol roulette. Oes, a mae'r berthynas, mae'r ddau hyn di ennill dipyn gyda'i gilydd, a mae'r ddau di ennill dipyn cyn iddyn nhw ddod at ei gilydd, ond mae'na berthynas hyfryd rhwngthyn nhw, fi'n credu. Mae fe yn edrych mor hapus gyda Ella, a Ella mor hapus, a fi'n credu bod ni'n mynd i weld Carlam nawr gyda Ella. Cer amdani, Ella. Da iawn. O, mae croen gwydd dy fi. Wedes i, mae'n broffesiynol tu hwnt am ei hoedran, chwarae teg iddi. Gwych gyda hi. Di roi sioe dda. Hynny, felly pencampwr tan gyfrwy fyny. I ni wedi cael y pencampwr gyrru. Hefyd, enillydd pencampwriaeth tan gyfrwy. A nawr Ringside King Triton gyda Kate Williams. Kate Pittman, sori, mae wedi priodi. A nhw wedi ennill y bencampwriaeth ar gyfer yr adran B dan gyfrwy, a wedyn y cil bencampwriaeth dan gyfrwy. Ie, werth atgoffa bod modd i'r rheini sydd wedi ennill y cil bencampwriaeth fod nôl ar gyfer prif bencampwriaeth Ceffylau Y Sioe Frenhinol Cymru yn dos. Ydy yn digwydd yn aml bod rhai sydd wedi ennill y cil bencampwriaeth yn ennill y prif bencampwriaeth? Mae o'n gallu digwydd, yndi. Beirniad gwahanol, beirniad ffres. Mae'n eitha tebyg falle, ac mi allai ddigwydd bod un o'r rhai sydd yn mynd ar gil bencampwriaeth yn mynd ar prif obr, ond dyna fel mae o cystadleuaeth ar wahân, cystadleuaeth newydd mewn ffordd, a pawb o barn wahanol. A dyma'r tro cynta eriod i Martin Clwns i feirniadu, ni ydi wedi cael profiad o feirniadu mewn sioe bach a sioe eraill? Fi'n gwybod bod e wedi beirniadu y prif bencampwriaeth yn Royal International yn Hickstead o blaen, ond mae yna 3 beirniad yn beirniadu, maen nhw yn beirniadu gyda'i gilydd mewn ffordd, gyda cerdiau. Maen nhw'n cael marciau ar gyfer popeth, marciau allan o 10. Ond fi'n credu, falle bod fi'n mynd hollol siŵr, ond fi'n credu dyma'r tro cyntaf feirniadu prif bencampwriaeth o'r math yma ar ben ei hunan, ond fi'n mynd siŵr. Yn dipyn o gyfrifoldeb. Yndi, mae'n gyfrifoldeb mawr yn sioe frenhinol, ac ond parhau mae waith. Henedd Shaboom, pencampwr mewn llaw. Cael sgwrs bach gyda Richard Miller. Chydig bach o hanes, bach o gefndir, pwy o wyr? Pa gyfrinachau sy'n cael ei rannu? Wrth gwrs, mae'r gaseg yma wedi wneud gymaint yn barod. Richard Miller ar y chwith, a Meirion Davies ar y dde. Ond Richard Miller sydd yng ngofal Heniarth Shaboom. Y gaseg fach yma wedi perfformio dros y ddeuddydd dwytha, ac gawn ni weld os neiffi'r cystal rwan. A flaen rhoi steddle ar dorf yn cymeradwyo'n syth. Mae hi wedi mynd a mynd yn dwi. Odi. Mae ddim wedi blino o gwbl, a mae hwnna'n dipyn o beth gan feddwl bod hi'n gaseg magu hefyd. Mae yna ebol gyda'i. Mae wedi gorfod mynd prynhawn ddoe, a wedyn heddi to ar gyfer sawl pencampwriaeth. A chwarae teg, mae ddim wedi blino, a mae chlystau di bob lan bob tro. Odi hwnna'n arwydd o iechyd da? Iechyd, hapusrwydd, a fel sy'n joio'i job fi'n credu. Yr is Bencampwraig yn y cystadleuaeth mewn llaw o bencampwriaeth mawr. Casgob Welsh Doll. Mae wedi bod yn brynhawn a hanner i'r teulu me ar ddwy chwar.
Di darganfod bod nhw ym mis Hydref yn mynd I fynd I sioe Ceffylau Y Flwyddyn, gan bod nhw wedi cymwyso. Gwych, ond hefyd yn gwybod faint o waith sy'n blaenau. Ie. A gas ag yma'n gwybod yn union bod y swclyn wedi diflannu o tu ôl iddi. Dangos pa mor gryf yw natur. Ie. Ond mae hon wedi mynd a mynd a mynd o ran tegwch iddi. A Hannah hefyd. O'n I just yn meddwl na wedi tynnu Hannah ar y sydle sawl gwaith nawr, a mae Hannah wedi cael digon o waith, dwi'n credu. Sia Hannah I gysgu am feifydd fi'n credu. Fi'n credu, falle fydd hi'n stiff ar ei. Synen I ddim. Maen nhw yw edmygu yn dyn nhw, y gwaith maen nhw'n neud o ran y dangos a'r paratoi. A fi'n credu, maen nhw hefyd wedi ennill yr interbryd yn y defed. Neiff I cystal rwan. A flaen rhoi steddle ar dorf yn cymeradwyo'n sydd. Mae hi wedi mynd a mynd yn dwi. Odi. Mae ddim wedi blino o gwbl, a mae hwnna'n dipyn o beth gan feddwl bod hi'n gasegmagu hefyd. Mae yna ebol gyda'i. Mae wedi gorfod mynd prynhawn ddoe, a wedyn heddi to ar gyfer sawl pencampwriaeth. A chwarae teg, mae ddim wedi blino, a mae chlystau di bob lan bob tro. Odi hwnna'n arwydd o iechyd da? Iechyd, hapusrwydd, a fel sy'n joio'i job fi'n credu. Prif Bencampwriaeth yn y cysadleuaeth mewn llaw o bencampwriaeth mawr. Casgob Welsh dol. Mae wedi bod yn brynhawn a hanner i'r teulu me ar ddwy chwar. Di darganfod bod nhw ym mis Hydref yn mynd I fynd I sioe Ceffylau Y Flwyddyn, gan bod nhw wedi cymwyso. Gwych, ond hefyd yn gwybod faint o waith sy'n blaenau. Ie. A gas ag yma'n gwybod yn union bod y swclyn wedi diflannu o tu ôl iddi. Dangos pa mor gryf yw natur. Ie. Ond mae hon wedi mynd a mynd a mynd o ran tegwch iddi. A Hannah hefyd. O'n I just yn meddwl na wedi tynnu Hannah ar y sydle sawl gwaith nawr, a mae Hannah wedi cael digon o waith, dwi'n credu. Sia Hannah I gysgu am feifydd fi'n credu. Fi'n credu, falle fydd hi'n stiff ar ei. Synen I ddim. Maen nhw yw edmygu yn dyn nhw, y gwaith maen nhw'n neud o ran y dangos a'r paratoi. A fi'n credu, maen nhw hefyd wedi ennill yr interbryd yn y defed, a maen nhw wedi ennill gyda gwartheg y teulu Owens yma yn y sioe. Felly maen nhw'n bobl stoc ac yn bobl ceffylau ar y ddyrchog gwych. Ac o le maen nhw to? Henffordd. Ochrau Henffordd. Ie, rhwng Lemster a Llanandras, Prestine. So just dros y ffin. O'n i'n clywed bod dad John wedi gorfod, mae fe'n meddwl bod e'n anlwcus os yw'n watcho nhw, felly ddoth e ddim i'w gwylio nhw yn y dosbarth, ond pan nath I ennill, wnaethon nhw weid bod rhaid, neu pan gath I falle'r bencampwriaeth benywaidd, wnaethon nhw ffono dad a gweud bod rhaid iddo ddod, a nath e llorio I ma mwyn dala y prif bencampwriaeth a gweld nhw'n cael y Prince of Wales. A fe welodd e? Fe welodd e. Iawn. Os amcan dych chi, am ba un I chi'n credu eif Martin Clunes? Beth? Wel, fi'n un am y merched, so licen I weld Ella neu Hannah yn ei chael I fi'n credu. Ella fel y ienga a Hannah gyda'r gaseg fi di meddwl bod hi'n beautiful ers di gerddi mewn, a wedyn mae yna sawl un arall beautiful mewn yma, so sa'n siŵr, ond ie. Wel, mae penderfyniad wedi wneud, mae'n debyg, yn barod. Ie, beth ti'n feddwl dy David Gloi? Ella. Heledd? Ella. Na. Hannah a Ellie Owens. Casgob Welsh dol sydd yn mynd a Prif Bencampwriaeth y sioe. Mae'r stori yma yn gwella a gwella a gwella.
Wi'n credu fydd llygad sych mae'r praw yma na fydd. Na. Mae'r stori'r ddwy war yma yn arbennig. Maen nhw methu deall beth sydd wedi digwydd, methu credu beth sydd wedi deall, a wedyn Alan cael y gil Bencampwriaeth. Wel, y merched sydd yn mynd â hi. Y merched sydd yn mynd â hi. Girl power. Ie. Yeah. Da iawn, Beth. Ie. Yeah. Wel, mi fydd na ddathlu heno, dwi'n siŵr. Y merched yma wedi mynd syth adre neithiwr ar gaseg i baratoi ar gyfer heddiw. Do. Ac dwi'n siŵr bydd John a Philippa wrth i bodde. Ac o fan hyn, dyn ni jyst yn gweld Philippa yn yr cylch am gasglu. Dwi'n siŵr bod hi wrth i bodd. Casgob Welsh doll. A wrth gwrs, ni'n cadw gweud am ti Hannah, a mae Ellie wedi chwarae rhan hanfodol yn dyfefyd. Hannah fyna gyda casgob Welsh doll. Mae'n berchen i Hannah, gath Hannah i'w mhamu yn anreg deunaw gan mam a mangi. A wedyn wedi magu hon. Mae'r llinach y menwod yn gryf. Ydy Glei. Receiving a £750 Dilwyn Thomas Protection Trophy, Pendleton Defence Dilwyn Thomas, memory of his wife Barbara and Lle mae'n swyddogol. Ceffyl gorau Sioe Frenhinol Cymru 2025 yw casgob Welsh doll. A Hannah Owens ar y chwith fyny, a'r fi'n cael sgwrs bach gyda'r beirniad Martin Clunes. Wi'n credu bod wedi suddo mewn, Nadi? Na. Fi'n credu fydd hi'n watcho hwn yn y bath, falle nes ymlaen. A fydd e'n suddo mewn, o'r diwedd. Fel bydden ni gweud, bydd sgrwb ar Hannah. Bydd sgrwb, ie. Bydd angen gofal ar y cyhyren y dros y dyddiau nesaf. I casgob Welsh doll a Hannah. Falle. Sash arall nawr. Mae'r golygfeydd mewn rhai o trysori yn dyn nhw. Mae'n edrych mor addfwyn fyna, dwi. Yndi, chwarae teg iddi. Na beth fi'n licio ambiti'r cobit yma. Maen nhw mor addfwyn, a wedyn mae'n dipyn o dan pan chi moyn e. Wel, ar sash na gael ei gobrio gan Stuart a Dee Lloyd o Llambed, wrth gwrs. Ac yn y cefndir? Ela yn wen i gyd. 15 od. Mae'n braf gweld tair merch ifanc yn ganol y cyrch wedi neu be maen nhw wedi wneud. Maen nhw'n ysbrydoliaeth yn dyn nhw? Odyn. Girl power, ond hefyd girl power eitha ifanc. Ie. Fel bydden ni gweud yn rôl model gwych. Odyn. I ferched ifanc. Fi'n siŵr bod y nifer yn edrych lan a train y ddwy chwar. Hannah a Ellie fyna. Ellie gyda'r ebol. A Hannah ar y chwith. Cyfer catalog blwyddyn nesaf, siwod? Heb os. Siŵr bod Martin Clunes wedi bod wrth i fodd mae prynhaw yma. A fydd e'n cofio'r eiliad yma am byth. Gobeithio. Dyma ni. A fe hunan wedi serchu at y Ceffylau ers blynydde. Pan nath I ferch Emily ddechrau dysgu marchogaeth. Ac mwyn ymuno mewn, fe gath ei geffyl I hunan a fe dyfodd pethau o fyny. Credu bod yna rhyw 12 o geffylau gyda Martin Clunes a'r teulu gyd. Cymysgef o Clydesdale yn credu'r Shetlands. Ie, pob math gwahanol fi'n credu. Ond dyna lun yw drysori. Ni'n dychwelyd rwan i'r prif gylch ar gyfer y diweddglo felly o Bencampwriaeth y Ceffylau. Yr holl waith, yr holl ymdrech
Yr holl baratoi wedi talu ar ei ganfed, a Hannah Owens yn gallu datgan mai casgob Welsh dol yw prif geffyl sioe frenhinol Cymru 2025. Mae wedi bod yn stori o lwyddiant, mae wedi bod yn stori emosiynol, mae wir wedi bod yn dipyn o daith i Hannah a'i chwaer Ellie. David Oliver a Beth Simons wedi bod yn gwmni fi trwy'r prynhawn, a fe ddechreuodd y siwrne arferchog yma brynhawn ddod o. Wel ie, Hannah wedi cael dipyn o lwyddiant ac y ros cariad Hannah jyst yn mynd i cymryd y gaseg am ryw rynfach a bron i'r swclen cymryd ffwrdd i holli. A mae mor bwysig yn dywi bod pawb sydd wedi bod yn rhan o'r magu, o'r paratoi, o edrych ymlaen at y diwrnod mowr, bod nhw gyd yn cael y cyfle i brofi'r wefr fan hyn. Odi, mae. Achos mae'n cymryd tîm i gael ceffyl o'r safon yma i'r cylch. Mae dach ac i fod yn deb wedi cael ddeuddydd prysur iawn a mae ddal i fod yn symud. Ydy. A mae'n dal i wenu, mae'n chystio ymlaen. Di, mae hon... Calon mowr ydau fi'n credu. I ti'n gallu timlo na, wyt? Fi'n credu. Lligau mowr addfwy'n dau, clustio ymlaen, yn joio'i job, symud ymlaen. Ac eto'n sefyll yn dawel, mae hwnna'n cymryd calon mowr fi'n credu. Ac ych chi'n gweld fyny Hannah Owens methu credu'r ffaith bod hi wedi mynd ar brif wobr, Prif Bencampwriaeth Ceffylau Sioe Frenhinol Cymru. Does dim byd yn uwch na hyn fan hyn? Na. Y cwpan y byd. A'r ddwy chwaer fyny, da'i gilydd. Well, Hannah and Ellie Owens, I don't think at the start of the week you thought it was going to be finishing like this. Supreme champions of the Royal Welsh Show 2025. Can you say anything? No. I heard Dad has been banned again from coming today because we were told you don't win if Dad comes. So where's Dad right now? Dad is trying to sell lambs in Kingston Market, I think. So, yeah, he's making money while we're trying to spend it. And he has no idea what's just happened. Oh, my God. No, he doesn't. Well, many congratulations. You have qualified for the Horse of the Year show in October. You've got to now keep these horses in great condition, which I'm sure you will. Many congratulations from all of us, and go enjoy every second. Oh, we will. Thank you. Thank you. Ie, dathlu.